Уу баһар массыынаны ылан, массыына ылан, кыһыннары-сайыннары дьэ абаранар инибит дэһэллэр Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүн нэһилиэгин дьоно. Балтараа миллион суммалаах саҥа техниканы иккис Лүүчүннэргэ үс сылга дуогубардаһан, Туймаада лизинг тэрилтэ тиксэрдэ. Уу баһар массыынаны ылан кыһыннары-сайыннары дьэ абыранар инибит дэһэллэр Кэбээйи улууһун иккис Лүүчүн нэһилиэгин дьоно. Балтараа мөлүйүөн суммалаах саҥа техниканы иккис Лүүчүннэргэ үс сылга дуогабардаһан Туймаада лизинг тэрилтэ тиксэрдэ. Биһи бу массыынан баһайыҥҥыттан сүүрэн-көтөн ыллыбыт. ГУП ЖКХ үбүлээн Туймаада лизингтэн спецтехника быһыытынан үс сылга дуогабардаһан ыллыбыт. Бодуоспут суоҕулаан проблемалаах этибит, ону бу кинилэр кытта Туймаада лизингнэр кытта дуогабардаһаммыт билигин нэһилиэнньэбит ууну баһар буолуоҕа. Олоххо-дьаһахха быһаччы наадалаах техникалары тыа сирин нэһилиэнньэлээх пууннара анал тосхол иитинэн ылаллар. Саҥа техниканан сүрүннээн үө сиртэн тэйиччи баар ыраах улуустар хааччыллаллар. Быйыл Туймаада лизин нөҥүө 260 мөлүйүөннээх сөбүлэҥ түһэрсиллэн, барыта 105 техника кэлиэхтээх. Онтон бу күннэргэ аҥаарыттан ордуга аҕалыллан, хаһаайыттарга күлүүстэрэ туттарылынна. Уопсайа 104 муниципальнай контракка электроннай торги баран биһи онно кыттаммыт, кыайыыламмыт бу бүгүн аҥара кэриҥэ техниканы аҕаллыбыт. Манна бааллар гусеничный агромаш трактордар, КАМАЗ, газ базатыгар оҥоһуллубут водовозтар, коммунальнай массыыналар, Беларусь трактордар, погрузчиктар, прицептар. Тыа сиригэр техниканан хааччыллыы тутаах суолталаах. Ол быһыытынан мантан салгыы араас мааркалаах олоххо-дьаһахха туһаныллар техниканы Туймаада лизинг компания нөҥүө улуустар өссө да ылыахтара. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.